Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 1 tarík February 2026, aijjar hóbor surhi. Europe Unionor modot Bormar Rohingya. Amerikar hókumotor aros Iranore lorair torika loi mamela hól goríbar. Bormar militarir inkar, Rohingya decóttar hók. Japanor hókumotor hosurban Bormar militari Aung San Suu Kyi eri dibo. Bangladecor maincór nozoriya BNP power aibor. Amerikar hókumotor parliamentor fas Bormar decóttare modot goríbar. Rohingyar activistor sinta, Rohingyar zulumor cikar. Aijjar hóboror hulasa. Europe Unionor President Mrs Leyenor hókumotor High Commissioner Bangladecot asé de Mrs Hejjar torfóttun Rohingya refugee de híndilla Bormat duk faidde decóttolla buli euro 60 million euro foijjonto modot goijjé buli European Unionor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. 60 million euro foijjonto euro modot goijjé de ér bútore Bormar bútore 16 million euro foijjonto lorai de kudurotir musibotor zoriya dukkór de begór hálot boni giyé de héndilla Bormar decóttar de Rohingya de Bormar bútore asé de bekkúne modot faibolla buli thiañ híba modot goijjé de híyanor fúañti. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de 1 million 10 lak euro foijjonto Rohingya refugee lla 23 million euro foijjonto euro modot gorá zaibo de híyanor fúañti. Héndilla ar 1 million euro ziín niki India, Indonesia, Thailand, Malaysiar bútore duk fadde Rohingya refugee de Bormar decótta ókkolore modot gorí zaibolla toiyarit loibo. Ar ér bútore hána fina, dabai ocud, saf faní zorurot lage de héndilla sisor de gór ókkol bañdí dibálla thiañ íba modot goijjé buli yó hoiyé. Yián hoiyé de EU report. Amerikar hókumotor President Mr Donald Trumpor torfóttun Iranor bútore ehónor thaimor modde nuclear hátiyar project de héndilla zibá niki Iranor uore hórtal goijjé de hókumot lamaibolla kucíc goijjé de héndilla manúic házar uore foijjonto mari félaiye de, mari félaiye na, beca beci manúic bon gorí raikké de héndilla hálot loi na Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Iranor uore lorair torika loi zuab di zaibolla beca beci báfa sinta goijjé de héndilla mamela íbare tíya gorai na mumkin Amerikar torfóttun lorair hámlat uore nize bade razi robbotor sáte dil loi na mocuwara gorí zaibolla buli Amerikar hókumotor torfóttun Iranor hókumotor supreme zimmadar Mr Ayatollah Ali de héndilla Iranor President Masoudor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti lorair uore mumkin razi robbotor sáte mamelare hól gorí faribo buli yó Donald Trumpor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti mumkin héndilla kisímor uore no manedde uore lorair torika loi Amerikar military operation drone de missile loi na solaibo buli yó héndilla húciyari diyé de yián zana giyé. Yián óiye de Iran US report. Bormar hókumotor military torfóttun héndilla koum dórmo zat forok gorí Bormar bútore Rohingya nái buli hoi Bengali de naforoti estemal gorí na Rohingyare 2017 modde ARSA r bahana di genocide de kotole am gorí héndilla lakor uore foijjonto, millionor uore foijjonto Rohingya refugee ókkolore begór hálotot banaiyó na decór bútore Rohingya nái buli hoi duniyar muúntu sáf gorí na héndilla duniyar High Court ICJ modde foijjonto Rohingyare Bengali estemal goijjé de héndilla Rohingyar document ókkol duniyar muúntu dehá ailé yó Bormar hókumotor torfóttun 1982 or kanun hoóde ibá ude e zatolla no, Borma fura decótte zatolla banaiyé de héndilla buli hoi Bormar Union Minister Ko Ko Laingor torfóttun ICJ modde aros goijjé de híyanor fúañti na Rohingyare genocide goijjé de mamela híyanor uore hóti furon dite Rohingya decótte right citizenship dibolla buli Gambiyar torfóttun Bormar hókumotor minister de Gambiyar torfóttun loiyare aros goijjé de mamela híyanore ICJ r court or muúntu Bormar military council e inkar goijjé de híyanor fúañti na Rohingya nái buli hoóide ar Rohingya hoóde ibare Bengali buli hoi estemal goijjé de. Yián ekkán beca beci afsús de, perecani de, ar Bormar hókumote Gambiyaye hoiyé de hotá yiánoré furafuri inkar goijjé, ar héndilla iínoré dase luwa no sar buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmaror ICJ report. Japanor hókumotor Prime Minister Mrs Sanaer hókumotor Foreign Minister Motoji torfóttun ehónor thaimor modde NLD r State Councilor de Aung San Suu Kyi de NLD r President U Win Myint de híbar sáñti ókkolore Military Council e 2021 ot adama bazi gorí power re kofuri aij foijjonto bon gorí raikké de. Héndilla de Aung San Suu Kyi de NLD siyasi manúic ókkolore ASEAN or fañssán corot loiyaré mamalare hól gorí ekzon norina hosúri sára eri dibálla dorhás goijjíl de Japanor torfóttu yó. E mamala yián Bormar military no fúne de hálot loiyaré Japanor hókumotor Foreign Minister torfóttun guccár sáñte Bormar military re hosúrban diyé de yiánor fúañti mumkin Bormar decóttar fúañti democracy torof boni aibálla de Bormar decótta ókkole mumkin azadi saá de hítarare de Aung San Suu Kyi tarare bon gorí raikké de hítarare lagatar modde eri di zafar de toiyar gorí na mumkin Japanor hókumote Bormar decóttar fúañti modot gorí zaibo buli yó Foreign Minister torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti na. Military ye hawai jahaz loi hamla gorí de híinore rukibálla de, decóttar uore zulum gorí de híinore bon goríbálla de, de Aung San Suu Kyi tarare zelottun eri di foijjonto mumkin Bormar decóttare lage de héndilla modot hámica gorí zaibálla toiyari loibo buli hoi Japane aziya kanuni elan goijjé. Yián óiye de Japan report. Bangladecor bútore ehónor thaimor modde decór razar Prime Minister bút gorí zaibálla buli February 12 tarikor modde razar bút óibo de íbar modde ehón decótta ókkolor nozoror modde hontara hodún cótkara percentage hísafe búte ziti fare na. Mumkin héndilla noiya bosór 2026 or modde noiya Prime Minister Bangladecor boni zaibo de íbar modde héndilla beca beci siyasi party ókkol bútor modde hissá loiyé de ére bútore zibá niki BNP, Bangladesh Nationalist Party r Mister Tarek Rahman ehónor thaimor modde cótkara 47% or uore foijjonto mumkin héndilla bút fai zaibo de híbar modde হ্যাঁ, দেখতে চাই? দেখেছ? ঠিক আছে। তো এখন এই জন্য আমি বলেছি ভাই, আমার পরিকল্পনা, দেশ কিভাবে গঠন হবে সেই পরিকল্পনার কথা আপনাদের সামনে তুলে ধরেছি। হইচই করলে কথা বলবো না ভাই, হইচই করলে কথা বলা যায় না। আজ চুপ, শান্ত হতে হবে। আমরা কিভাবে দেশ পরিচালনা করতে চাই সেই কথা আপনাদের সামনে সংক্ষেপে আমি তুলে ধরেছি, কারণ আমাদের হাতে পরিকল্পনা আছে, যেই পরিকল্পনার মাধ্যমে আমরা এই দেশের মানুষের ভাগ্যের পরিবর্তন ঘটাতে চাই। কিন্তু Noiya Prime Minister hísafe Mister Tarek Rahman boni zaibo de héndilla maincór nozoriyar modde aiyé de yiánor fúañti na zibá dari falla hoó de Jamator Doctor Shafiqur Rahman hoó de íba cótkara 22% or uore foijjonto decóttar nozorot boni aiyé, zibá niki NCP hoó de duniyar student or bútore boni de hítara cótkara 2% de, héndilla aró oinno siyasi party ókkol 5% or uore foijjonto búte ziti farile mumkin héndilla noiya aibo de íbar modde Mister Tarek Rahman BNP r bútottun razar Prime Minister boni faribo de yiánor fúañti na. Héndilla 300 or uore foijjonto dair bútottun European Union Organization de, héndilla OIC Organization, OIC foijjonto mumkin bút íbar modde camil de cántir torof ói zaibo de híbar modde hissá loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. US President Donald Trump Americanor hókumotor torfóttun Borma decór bútore duk fadde héndilla maincóre de PDF de NUG re hátiyar sára modot gorí zaibolla buli US dollar 120 million or uore foijjonto di zaibolla Americanor duni tekkar parliament or torfóttun razi obbodde sáñte fas óiye buli yó Americar hókumotor torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti na. Congress or parliament or daittor torfóttun Bormar decótti ókkolore 100 million or uore foijjonto modot goríbo de íbar modde honó hátiyar de technology sára zibá modde decótti ókkol hána fina biyaram loi daboic loi duk fadde hítarar uore modot faibolla de torki gorí faribólla buli thiañ íba diya zaibo buli yó Amerikar hókumote elan goijjé de híyanor fúañti na Bormar military ye power coup gorí decóttare zulum gorédde, héndilla hálot loine mukabela gorédde, ítarallá de ar mumkin cánti boni aibólla de military ye zulum gorédde híinore bon gorí zaibolla buli Amerikar parliament or modde aros goijjé, aró decóttar fúañti modot goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de US Parliament report. Myanmar Arakan State Butidong cóoror zibá néki MP U Kyaw Moung hoóde zibá USDP partir torfóttun tíailde híndilla siyasi Rohingya ekzonor zimmadar zibá ehón Amerikanot tákede híbar torfóttun Rohingyar uore báfa sinta goríyona aziya kissú mamlare hól goríbolla de Rohingyaye zani farede torika loiyona Military Council e guzori giyé de thaimor modde ARSA r nam estemal gorí Rohingya ókkolore lagatar modde zulum de mara dóra bon gora kún gora híndilla beca beci tozi ókkol diye de asé. Ehónor torika loiyona Arakan State Military Council zaiyona zibá Arakanore Mog hátiyar dóijje de daittottún kobza goijjé de hálotor modde military torika loiyona híndilla ARSA r nam estemal gorí Mog hátiyar dóijje de daiyo Rohingyar uore lagatar modde zulum ókkol gorí aiyér buli yó MP U Kyaw Moung or torfóttun aziya elan goredde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde ICJ modde óiye de Rohingyar genocide kotole am zulum goijjé de Bormar military torfóttun Rohingyar uore genocide no gorí hoi enkar gorí aile yó Mog hátiyar dóijje de dair uore yó mamala ókkol ICJ modde soille de híyanor uore Mog hátiyar dóijje de dair torfóttun aijjó honó ekkán zuab no dedde híyanor fúañti tará nizam mari asé de híyanor uore kissú mamala báfa sinta goredde híndilla hálotot dehá zaile yó ehónor thaimor modde aij foijjonto military te Mog Borma mili Rohingyare genocide gorát asé de híyanor uore duniyar torfóttun saf dibolla de Rohingya hoóde ibá decótta hókdar ar Rohingyar right citizenship dibolla buli yó UN otte híndilla duniyar insaniyotor hókor thaire MP U Kyaw Moung or torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore genocide háiyona basi asé de kissú Rohingya ókkol Maungdaw, Butidong, Rathedaung, Sittwe de oinno aró cóor ókkolor bútore beca beci perecan otte híndilla biyaram loi de hána fina loi mela gola loi beca duk fadde híyanor fúañti na. Maungdaw Butidong or modde ehón Rohingyar maiyafuain otte morotfuain ókkolottún beca beci zulumor cikar ódde híndilla military training loiyona mukabela gorí za foredde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Arakan State or hálot din bodin hóraf ói aiyédde híyanor uore duniyai de dec bidecor torfóttun Arakan State or bútore asé de Rohingyar uore nozor otte báfa sinta goríbolla de modot foóñsaibolla de e Rohingyar uore lagatar modde zulum ókkol soledde yián oboddac ói zargói buli yó dece bidece Rohingyalla ham goredde hítarar hañsé yó dorhás goredde híyanor fúañti na. Maungdaw Butidongot asé de Rohingya ókkolottún basonot de azazi fon beci muckil asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.